Alright, omwancho morigereri bugetaseni kya Amazing Voice of Victory na chinga kichinde chingia buna butambe kera rituko rya Jumanne asenseme yiga iyoborori bububui okunyara ko bagokoreterwa osigo konyora abantu abo bakonyara ko bakogosemia na bago kugusegeta asenseme yiga iyoborori bububui butambe tumete ngabo nantumwanya abantu ebintu nebinge togocha twanyara ko batobwetera amono chi challenges buna maroire ebintu ebyo togochikonyara ko batobwetera asenseme yiga iyoborori bububui abwesto gochikonyara ko batokorusia chi testimony kurwaro kero korgeria asoko kwane oko begaiga ninde no mongina magokoro oyura chikonyara ko bakagotoira ase ensemo yoborori bwaya nyara ko bakagotoeresa nagatebinga ingikeria nyara ko bakagotoete ose kagwetera asoguma bwaya nyuma taranyora Yesu na chinga kichiria anyara ko bagakonyora Nyasaye igo ndeto nyara ko kugusanga mona into to nyara ko kugusuka kurwa TV yago wika omwerio bw'umurubiriga bw'oborori bwago oyigo chigokora asomururiga ngoroko Robin Yona Syangwe toskare magokoro karibu ase studio tumati gose kwanya goikagaiga nanya goikara kini ngatebya umone no gokora imbere umone ngokora ari imbere mo yetari ago nakyo kuruko yetari ane nkuruko Grace Nyanza Amanyamweya Grace Nyanza Amanyamweya no muri sinde bwa STA kurwe kanise kuruko bagecha ngena keroka ngai nkenyero kiterio kurwa ko kenyero nkuruke kuruko bageche yetari kanisa okay nore bantu bose ni bwata abantu Nyasaye nansise nitina bamurabane n'umuseka wayo ni bwata abantu n'abashukuru ni bwata no mugaka naro mugaka na cyeta gutimoka okay pole okay igwate pe no bwata abana abashukuru bararo abana ubwata barenga abana batano bari once pino bari no bari nabo tutari bana bingwera n'abantu bari kinga cyabo n'abantu bakire iburu bari kinga cyabo abo tubugwe n'abana babo bakorije bakoire mbaka bacukura egente kiyasana Nyanza mugwata biro kuri kwa Grace Nyanza Amanyamweya okuru asekenyoro kyabogeche tute nyara kuba kugutwira ko cia sense meiga yoborori bwago nyuma taraso ase kanisa nyuma gaga tutaraso ase kamera kwanyara kuba kugutebanga matuka magega konyotara mu Banyasaye ebintu mbere kwara gukora ebyo maybe bitare ko Kinyasaye bitarenge kogenda korengana no gwanje kwa Nyasaye lakini asa matuko bunanyara ko bakagosika ukanyara ko bakogoso ase kanisa usoka umbere na Nyasaye ukanyara ko bakogotorekana gaso ase kanisa tote totoira akamugano gakeigo maigagaiga konyotranya otaramanyora Nyasaye ibintu mbere kwara gukora bitare ko mugoka Nyasaye bintu kiebiga umurigere naro rigere tigari unyara ko bagoko moseme na komwa okwegena kubugema bwa mutu ngakumbera na Nyasaye obugema mburaro utatigwo boiga tokunyara ko batogwetera bunantu mwanya bande tutaramanyora Nyasaye uyu mabwana nje nakine to mwana mu botari kwegwera Bible okay ringana ryagerete tinaigwira Bible na atagite kwa ende school lakini tata garengo mungeni muturite sini akarabo kulia bamura kyara bangira nsaba na kitatu binari kuruko tatu mutano kwa ngani kuruko okay ekero tokogenda ruchi kiankorete nkabo muine numono tokogenda ruchi abana bande bakwane gisungu bayiru school na ranche bakoramba nkanga tata konya baiseke batatu ba moire chiombe ona wisa ka batatu jenga kana tini kwa mwangombe school tangireti kyagera mwa chiombe kya tangirete school gakina na mangana aligo tatu alengo mutindi aligo tangonyolero mwana bwo wonga wa Kenya kenanya uru mugako yongirete nkarambu yange endera ni naende na anseli tinkuru kyara utata tini go chikuchio kuruse itana alikwenga marwa mama bwenga yaye enjerenga yana chimanyama chibimwanze bisasimiro byansi bya gusitwa alikokora kona ikabwane nganyoro mugaka tata byara neragwa atabangira batatu akanyancha moni kyara tu alikuye kama rwicanga twagitwale megetera kiri toke twabeke chibororo mugambi gago etando musubati omukomboli nga ingokwe monyene nyombe nakana taye kyara bagambi mbali ko buna nyumba kakole mirime yo kwenga taragenda guchigabo tato mino nanchetere mwenga marwa yaga gusina abo bambundisete ngasoye mirimo kyagera na urakerereti ono kuna nyora tata byara ne ruko yekachanga konya mako byaro kule ngaye guchinyongo cyoko yekachanga akanyanja mone kyatu ali kuyeka baka saa 11 ona marwa ikuna kunyeyeka nche ngo getendo chebiya lakini umugako yonore ta abantu babere batatu bane banywa marwali
ko banyure mogorogo mbori kinyongo twegengete ibere isato ngaikwaira chibese na abakungu kwa ayenkwa abasacha nagogete mukungu akaro mukungu akura akorera buya sana ndora ngatigamba na inche bacha bandire asya mangana yakareta chisegi minto botukuno mabaso databira zinge cyanya nchitali go chwa ko murangu nkyo goitero mwana urekyano mwana oyo mbuyo kuyaga chango kuminyoke kenyoro moretara maru asinge cyaba gene ono kwengo kokwane kwa maru karete michando gati yane no mugaka chisegi onko gende gesangi nkere tu ali gokora kale mukwana mwali makwanya lebe na nyalebe bacha bali makwa ate baguna nchande getengate bwaki gento gokora ense yangainire iriyo gondiro kwae uchumubikira ororobe nkagenda nkaigo busaro nkabeka nkaganyungoro ngaituriro busaro andike nguchikuriye iriyo kana no mugakonda gantenga yo urumuriri njengo koigete ogendo sonero kabokukuri no kwana bo betakoiraneri asya mangana yingaigo buyanka yana ngalete getekeria egetekeria kimbegete nande ngaitunga buno kaboko kaira na buchibu mugako ne kibono bwantebeti agante ngonye giatekira ano nkwiminja ngaso asetini ya ST seita tu ali gutimoka ngantuna abakatoliki lakini tutali gochio asinge njonga tobwateriko tokona kwenga maru igote elieta bosara lakini kanisa tinchi etio ono kuna aso STA nkaroreka no musubati umwangu mwaka ngoso STA 75 ngaso 75 nkabwati kirasi umwaka tinanyora bitabu biri biganira ibi nkagwa matemo nkaira na 76 ngabatisu mutinyeko minono kuna abatisu nkaroreka no muntu umwangu muntu okore mirimo buya kaigwe mirimo ye kanisa kaigwe nya committee kaigwe burayi kenyoro wango igesaba sukuru kaigwe rutu alinge kanisa ko kumasege na batisire zuge saba ku nkaruge saba ku kaenda masege ono kongo chabogeche kaigwe burayi kanisa kaigwe bolisia umuga konde to bakabezi kuru kanisa ene kyara muga kataringo kabu mulisio monene no munyo to kandira okore mirimo ya nyasa ai kanisa ntu abundise tu amangana mayanga abakristo bagenda gotenga bwari abakristo bagenda bira abakristo mbo mana chimangana itaso etipi nkongora abantu nakora nagende kanisa na mubolinga kanisa ningo kandi tito kyo gati ane no mugaka chisegi chikarura se chisegi chiarura go chiarura moyo no salekanga kona chi kanisa na mugaka yonyweta amarwa unywete sigara abakungu gakoreta nandi nchebire chabikandi ibyo bitali ati bakungu bandi nkarura tiga bacha abange bansange sime cyane koreta bakungu tatabyara singe cyanya njete ubaseri kona atome tu namorete ubaseri mangana yakamanya ngonsalinga tabayaya oni ntongo kora gako umwana munene ukurire myaka 8 tana uchiskuru bana bande bakuna komongora ikanisa inde nabero mulisia mutiko nesinde ngoroshi muzabiwe nyasaye nkamwanga onye mwana tali uchisukuru ubimo botinko nyara asi nyasaye nachitaga ate para nke umwana kagende primary ngacha akabone bibarua kurema nike barua lirikale gukurema asange etairiye monta busure tobori tagera akasibenga mbo umetepa nesingibera kwa gweyemo asi mugako nachitaka nyoreke barua nkaigubuya nkaranga matebya begichira sebengi niko guna ale bengi no anachite school ekarata chibeke bengi kaigume yane ngano nyando mulisi bugumo botibo konyareka uyobona takoba moya na kolete bibarua emyaka 5 ngorera abane bitabo nchiko gande school neguli tali ali kwa turubuya buya nasinge chona lingo moyene ndo mobe mono nkamwe musacho era ntakomenya komo Kenya kupi na injensi umuntu okokenya umuntu no mulisi mutikonesi ukoroshi musabibu nyasaye asi asago nguna chiteki nanchi komo Kenya mwaka 85 yali ngumutinyi ko michitariki 15 hivi nyasaga tumu murandi nakabuli ngakakimwe twamenye kanisa igunde nabwo atebibi chita tenchi ko kenya mugako nande konko mugwate lichani wali amatemwa abasoka ntebe bwangire basomi umwana nakinamo Kenya anongo yuligire nyasaye nga umwiti bona nabwo atebugima kaira niriya muntu ukombora timoruki mangu chibitoro mugaka inkyuko buni mugaka aje guse noyone inkomanyete basi nona atabana niritenga maene Paulo banchira netenga inchina chande tabantu benchire na atengiria bangina bwale na hairira bangina bwale ngoteranga yeso yesa tutanga undo morisia abarebi bachira bayabuli banyosiria maru arutira maru emesaka emetobo lirikale na emetobo yarengi barusire emesaka emetobo onongoteranga yesa tutanga nengo ikalia meza yasuki kumeza nchi yarenge nyingi eyasabetu yasukigwa elinde twamenya kubangaliriri nyagari amandasi ubuya agenda amaguru ubuya bwa bana baitu Saitani akamanya kunsalinga bumo bemona ngoteba uyu turubera nero tenga uyu kirone nero tenga nagenda iguru uyu ngo giyaguki ko inje nabareta baka abana abaisike ko bagusarwa barandi bakire batebire ngekero ipure imwa gusaru
sara tasari tumisike gagukina nabakani tuire bogere na bagucheka ambi barandia mangana mai no moyo no kurira nga mai na nchi gombonge tibionzi tintigeti kende no mugaka nchano wali nkumuita umwana wakora matemu bese gitatu giti gungu chesukuru lietali aliatu ina atagete lietali anali ataruwe kyara ngo moine no mube na nje nya turuwe kyara nchinguru kibese bondo chinga kechi yagwate tukwito mugaka gwatebire nere oringi wo provide abana bagende school nkwa gwatencherende andake kwali kumuita ochekwirira abana bagi school na gwatenchira omoyo nego saitani ansalithi ngaramuite na injengwe gesa kwegegesire ikina kina amwete ono kunga mwita mangana no mwika bo maneno guchukumbuli ekekero kyo gokora ngoyo nuri aya naya ngakyo gokora ona rangerityo maneno mubindi kigera na korire ibintu kurwo bwana na korire bakando mongina na haitani ryo manene nyabere sibira manyika munakanya biru mwaka uyuta manana 5 mutinyi ko michari cyari kimwe sana bi chinsa inye cyo mubasu narangiriyo manene kai wime yanenga igona toru na ende na bwena kurasime chanderi nyasa uyo kangali bagaligiya kagenda sikanisa itunga batebinche no murayo saleti yapi amangana nyasa kondandiri biya ndinje ngosome buskuru na chite skuru kare skuru chiko mento na sali skuru kamanya basomeke busi yake inchi nkurandiri abandi lakini abarandiri nje na yatiringa pi nyabere kuna amangana ina pastor ntwa kwanithira barabo kero bachite bakamburi amangana kyayo gukwana hakikute nali na saliri mo kondandiri biya basi mbachagite kundigere no mugako uyu gonko musaba mabira ngango goitanale na mariyo gona kuburerete gategerere tabagaka nabaya sana agante bina kwabiri nyasa uyu ogenderere nere nkaibo ngira mangana maya kangari bagari yangabona etebi abanda mangana ayo nyasa gokoreire basi ya mangana ya nyasa nagenderere ko yateba mwako yutamana 5 no nda sikanisa yita wona iga unatuwa linga bangina boga tuwali kusaba nyasaye twabagaka nabagaka bara abana baito barabalisia bagutulisia nonde nechengo notebya bangina ngatako burukani ibintu bya nyasaye nebibe toche gusira kale na kale nyasaye uyu yananduanirire tu mwana na bwata ikare kigesa gunturi bwate myaka 3 najite ko musara bangina bagatebe tagasoka pingo gukikumunyo umugusia gikunyomo umuntu tasaririyo tagasoka pi nyasa uyu nande metinga bakani ngana tasoka na inje na sokete kina ile tulinde bwo mukungu linga letu na sokete ona nyasa uyu nande wanere tu mwana yaga kina tasariri na hinde nyasa uyu agakora ibikone mwana uyu agakora inyangi mugaka ko nyataragenda tukaye gucyombe tukari nere akaruri bagali gijanga teba mangana aya kiagara na aya igorari ono kurwe kare kintu anja ine na balisi baita ndira barumba nyanje tinkuda ko batebi na ndina na guchitini ende kiageranga na torekire ngende tini ende kiare chitini cyonsi gikorani Kristo nero mutoria igintu gikocha gututanga no gukora kwibibe wono no ndase tini ya ST kuna batebi abandi kitoro wasichi inkoro kiagere chinkoro ne chibu bisase nyasaye ntuo chogani tokoreri nonya na baminta abange mbangete amangara yugukwana bakamariyo nonya bali tu abulete komo njetinje ko batebi nganya nyarebe na batebi tinganya bira mariyo bali tu abulete tindi ko batebi kia na barumba ikiru no muiko yibatebi byabo njene byane ngo tebe muna nakorete na nakorete nonya ne kanisa yitege ntwancanirete na abandi njene byane ngo tebe biri nakorete biansara ntine nyasawoni bona mungana iya maya na arona nchi kuna kwibuli nyasa tali ko tebi abantu baye bonzi kiro yo maigwe ikigera nje tindi ko randi tininga tini gete mocho no mo STN na mungu bakani ngabamintu chitindi ko genka muntu mbabwe kaneli yonda atebe ngurusi umukungu bande morete bu musachonde umukatoliki kali ne tini yaye asachola takorera Kristo mu PhD bo murutira nibo kire tini bona nchi no ne tini yane ngotebi abana baito no yana basaye baito tarabu na Kristo agoteba muko mweka nanchi nasinyete tata na mama igwe metana aliyete oni miremere yingo kora ya Yesu kuna gotebi abandi nga nyasa tokonye tokora maya ine tuchikonya rubumba gwakale na kali kyarangesiye rure mwanyana mangana gokoreka na batu bundisi nga bwakorereki aikirigesiye ona nyasa undwanirira mange kurwa sebisa simiro byabusi umugaka na chitaga itaba nyuchiete kirande tinje gukora kemira kende munagendete abutua na bakorete biyayigo nanje ngatigara ngo baka Yesu ona Yesu nere nkona ko baka nere nkona korandia matukaya makenya sangete irinde na abana baito abantu abanene abasubati abake bali ne chinka cyabo
nabaruwa manyenga inkinya saa atageti asubuhi mu bitwikire nabo nere mirimo bono ngokora yari Nyasaye ndeteira na inche manyi abande wisera ase reti yaitu nabaruwa igunga Nyasaye ngwe korera ari mirimo bono ntwanjaine abarandi ko bagocha mwane bakoracha barabuto twagosoria mangana Nyasaye nabatebitura abantu bakoreki bagenda igure kiagero gusira kare na kare nuko bekogoreteki kure bono borori ubekara umuntu akuru bataramanya nabakuburi ngiago tebere ibindi bya nebikongu biri lakini ekero umuntu amanyire nka nkuwateba nandi kuharuro ando gwanja mangana bono ine mirimo ngokora ninki nabakiro monene nka Nyasaye akore mirimo bana baitumura Nyasaye rozairie para mokora imirimo ekero ringana Nyasaye mataya goteba ngana inda mangana ya mayana gende chisinyo kyonsi koba kirori ryo mwali okoreki uchiche bono ni mirimo ya mugokora ninki nero nkona gokora ali asende nakinya sande tera kyara nari kwera tamungino mogoto abwa sina etire nari cyo kumanya ngo ikanda ninya sawa ko imirimo y'imye nero bono yande etira. Alright, umwancho murigereria unakwanyara ko bagokubwatia oborori bububwi asenseme yiga ekonyara ko bwekoretu asorekera litukore Jumanne nago tebingaga iga ntore no mongina Grace Nyanchama Nyamweya uyu kunyara ko bakagotwira se oborori bwaye unanya sanyara ko bagakomotoria kakomurusia sebibe nabo gokumuira asenjira yoborabu nagokorera abamwabo ayaramaya umongina Grace gosema gukora Grace transition inchirega iga tutanyara ko batokubwata nabya gosomurigereria tanyara ko kagotegera gusika kuiguya chinga kie chiga kwarenge gosomwarenge kwenga amarua amatukayo amagega aya na tato bino mamu bino bonse pimba maite nkwanka mwaringa amarua okaruororo okagenda ogatabuka nyoro mugako kagenda bwogo nja kuberete akongu koruseino kogenda aso mugako yoiga maybe omugako yoiga nanchetere okwenga amarua yose na maite nkwanka kwaringa amarua mino kwanga mwaringa amarua mama ali kwenga yayo niyo kora ninjenenga yani wono muchando to lengo ni gintu gito tuanjete igomo gakoyo igorenge gochiko kunyoma na maite nko nyuma lenga nyuba kesigara wono ibile bintebya na nchenga mareta na ale sigara na amanyete nambo ko mareta rusiba amarungu mwengera atata byara na mwengera wono kero gito maruntu amanyete nambibi nendagira nanu umuntu uri kondandira igore ya maruna ari kuigubu kiagera nendagira tu ari kunyiruke ndagira asubutamanya nechinga kiechiga mwaringe ko yaenga muri seino ose kore seino kerigo wacha mu mugakoyo igabono buoye wachire komenya buoye nkwagenderete no kwenguka marugose kwagotegerete gari seino nengete myaka 8 buogo bone akarete sigio abantu bande bake abagaka bamwabo nanche na abangina wone chibesa tukubura ni chiao ni gwa marunji mwaringe kamanya goswa nako abasani nanche na abasani chibese chiaburi ono kuchiabole segi yaso no ana chite kuligeria mariyo wonga akina kanyare kanese giwinche nyengata kyari njengwenga mara yeba eri chisegi chiga soko nye mwana rero umwana na umutanga ni gose bado no mwari ntutu achagete chisegi mwana ataratu umwana gatoka chigendereta abana mazigwa gutoka ni chisegi chuka ikiagara na lengo mutindi ukorore bintu byasarekire na iruruka nero musaja netako kunembete kyaro mukungu no moboyo nari ngo mutindi te nari gutaka bintu bisaleke ikageranga sali mononga cyare manyana kana chiko kanisa nasi kanyaza kyari bintu byasale kirenta gete bisaleke inorore ngo muchana aiga umete chinga chinyinge na pande ne bukungo tebere nga koyomo osomo sacha no mukungu osomo mura no munyaruka batiga abayiguri babo bacha mu babere gentekemo gaiga nkori gibarege sako timatinga umwana umutanga ni umwaka kyoyo mwa munyore 70 chete bwana mwaka 68 umwaka 70 mukanyoro umwana umutangi chinga kiechiga mokonyoro umwana yugo mutangi nkwenga mwarenge gose kanye mwatigire kwenga inchebuna na chagete na soete mwana na chagete kwenga nkenga pakanga ikia abana batatu nalingo cha basoe kanisa kogendeta kwenga marwa korukuye nyongo to koruka yemeseke buseke gusiba konyoro ne changa na ndi na chagete kwenyosi ya marwa ria ekera abantu bakunywa na atagete nyito bwe kaneto tinde twensi ngo nalingo muntu mobe mono intagete kunywa inchi kunywa marwa ya kanga mama tale kunywa marwa ga musinyete ikegusiba koruko muiru yento kirikisi nyeto umuntu nkaguma ono chikwenyosi abakungu bane bandenga kanyumo tubwe kane naliara kwa chibesa none siringi no nyaibere kyana njonsi ya iramaru ngachaka kwenyosi ingo chikusiba marunale tu aliko yikechuba twamana kubeka yande kere ichira agocha
nabono abeke gento kie yarare chingeni abwato bororo bwachanga amaruwa alinga chaka kwenyo siegera na inchembe ntere bagansinya omotu ngati na rwara pi ono nkara ogento ngokoranko mokenyo muntu ngona amaruwa nsinyiraya tindi konyu agansinya lakini ukwenga koro kunkwenga matindi abagaka bagotera nyansa iga oye nje nabugalirire arona ali kwenga makali sana igona ali ngentere bayamaru igeri gokwa ogenda tekwenga abana batatu ninyorete nkona kwenga kuruwa muchakana paka abana batatu ngaki kigwatigete kwenga natigete mwaka 75 alizo ate kanisa ya ST katika kwenga eligo kwenga baada abana batatu nabubwate bwo kumentere ya batatu abana bayiga barabuwa andake oise kolge chi family chinyinge chiri chikwenga kere chikwenga banyorero gusa abana babwata abana bayiga ngo chabale batebanga ikiga mama koros gustata koros tigango na injenda wanjanyi una kikewanso sekiga bakonyu na kikewansa abana baino timaitinga barabungonja barenge genteke mware kwenga gose mwabakanete barabumba onja batigera abaiburi nali bukana bane kiagera nanje tigendekyo nandiri ngengete amarwa kurukwicanga umwana kaiburwa naratu ari kumusibye nyanja techikomurumo bono na amanyete mangana yunga mabi ayo mwana amarwa abatebi lakini ko yesanturi nari nacha kumanya mwana na akortana mabaje nari kumanya na mabi igento muiburi akoraga bugwansira ono nje na amanyete nga nkebekere wikanya saje te konyoro kinga ne kebenga manyiro na sariki nenga keye igankwira mwarenga abana pe school kwenye batakira kogende school eriga muganga ichibese chiko izanchi chitarengo alengo ikiagera nto igwana inese yoro je bakagara munda koligia mario marembe no asa ku school nero school ya chete goja nyasawa lete te muna korete right omwanzo muligiri na bwogenda te kunyara ko bako gutubwatigegeta seni kyagwa Amazing Voice of Victory asense mu gusase program yege manekene buna oborori bububwi runachika ko tebinga lero ninde no mugeni kabisa gaiga se studio oyo kurukunga Grace Nyanja Manyamweya oyo genda te kunyara ko baka gutwerera usika gutebya oborori bwaya buranyara te ko baka gutoreka gusenyuma ataratoreka ebintarenge kunyara ko baka gukora kwanyara ko bako kuigwera ibwe ko munyenenga Grace nigarenge omwengia egia takia marwa nigarenge konyara ko bagakwenga amarwa chinga kiarenge sobo kose chinga kiarenge muabo karo muise ko munyaroka ataranyorera inka yaye nakara kanyora umugako oyo chete ko munyoma akanyara ko bakakogendera nabo igo kwenga amarwa yukari bwoya igo ubona boro lituganda konyara ko batoko bwati kuru osaganda konyara ko bako bwati gaiga asigita sen kyago ki Amazing Voice of Victory asaganda konyara ko batoko korera kabisa asansemeyiga iyoborori buboyi Grace timatinga inkieke iga kwaroche after kwa korire ukwarura se obwengi bwa maru bono watorikire wachire kanisa kwa mumangire nyasaye ngikeri uranyara ko bakogotebe omurigereri kwaroche chinga kikiri kwarenge kwenga maru ne chinga kikiga kwanyorire nyasaye kwatorekire bono kwabero mu Kristo wasubira se nyumba ya nyasaye naroche ubuyo bonge cyaro mugako yitware ko minyakani toganchana ikineke mu kiyabo kona aturikire na musabira amabera kyagara kona so ikanisa na ndesa itani nanso wanchi ko Kenya no mo rikiara mirobirite yindi natagite ono tuganchana n'umugako tuganchana n'abamintu tuganchana n'abaminte kanisa nkabamanyinga mangana yakwanya nko bahira tari maya umunene undusiriyo ono nyasawe yobere kunene igona arocho buye nyasaye nemere mankorere erigo soete kanisa mwaka kyo chete ko batisu ntomatenga kiwasire kanisa kwiburi uri akamera so batisu dirikale turi kubwati kirasi mu yani metienye na bwate ti mwaka 75 umurima akora amatemo muri bu mwaka ngatuka timbwati ibuku utabwati ibuku kati kisimo no gotera ngatuka ndimbwate bibiri lakini ibuku timbwati iko nkoira na magego na agure ngabatizwa mwaka 76 76 nalimbatizire nari nabatizire naivuka kwa batise tu somo gakana nabatizire mugakana nangonywa alenga marwaye kore kanisa kende kanisa kikwa munyere kwa mumanyire nyasaye mugaka kwa ntaramu manyasara timatinga umugakera na chitaga onchureri akamanyasara gose nabagenda to na chitaga onchureri magega kiagera nyasaye na nkanyete nkamanya buna toko menyane kamanya ninjo mubiki yagera nanya bibiliya kala tanko menye n'umukungu mwene numbobe
ekiagera nigabwate emechanda asumochi kamanya nincho bwene ni bwane bwasaliri kyara tindi gwekanya ke bintu byasalikire nincho ngo mwasalike mono ono gusalika ukugukagera kana musaba mabira akarra umuntu uyo nabeta bauti tariurie naenda abanja abantu banyasaye tukubaka Yesu komo tukurwo borori komo ngabana bubanda osali umukungu kyagara ko bwate emechanda asibwachire ko bwene nyagitali nabakoka akabanja ono narucho uyo bwanyasaye kyara nyasaye byakorerete kina atemete n'imiyoro ngatema n'amariyo go buyambu akoraki bwabo ono nyasaye byekaga yakorera imirimo igo mugaka nasoete kanisa nasoete kanisa paka tugakora inyangi paka mugakora uyo mwaka ke muhokora inyangi miaka abe 13 hivi 13 na ine getokenga kurwasire miaka bano 10 no makoli na wande bakira kinirende nyangi ndwakorete ne engake muhokora inyangi bado abana mbali batatu mubate gusoka abana babiri batano abana n'abanene ande gutogokora inyangi ndubwati mwana togokora yobo gotwe kurugwege busiye gora ikegora no kwanga amatunga twagete komenya nyasa atamanyiti bona nyasa etuabere kurukuyo kwanga amana kikurukuyo enyangi mwakorete ne ye kanisa gose ne kanisa ya isikoto kanisa ye kanisa igo mugaka na nanje tagatoreka mugasoye kanisa mugakora enyangi into asoeta mu tugakora kanisa tugakora enyangi buya right mwancho muligereri nabonya kenda tukonyara kuba ko gutubwati asense meiga iyoborori bubi konyara kuba go kuigwa na gotegera iwe ko munyene buna Grace anyara tukobaga kuri form akaripent akanyara kuba ka gosoa ekanisa neba ne bibiri abwate byo gutaka wito mugakoya bikanyara kuba bikuru asobongo bwaye akanyara kuba ka kumwancha bagasoe kanisa mu bonsipi kera basoe kanisa no gwetenga bakorire nyangi babwata abana banene nyangi yekegora tari eriyo bosaye nyangi yekegora ikyukeregente sana timaitenga gose kwanyara kuba kurusegente mugosibere ebiranyara ko bikokokonya asubumboga bwense yiga chinga kechiga twanyara ko tokonyora ostokwegwa oborori bubi kurwase magukoroga iga oyo kurukunga nere Grace Nyanchama Nyamweya Grace Nyanchama Nyamweya kitogenda tukonyara ko tokokorera sense meiga iyoborori bubi wasoire kanisa no mugaka wasoire kanisa abana barabumba sote kanisa gusa no mugaka na ibwe kamo sote kanisa abana mbatangite basoba abandi munakiro umuntu abasoba naenda mangana y'abana nyasa bakoreta ase nyumba yaye bono mbachita ase nyumba yaye inta tebe nga ninje nabaire to nyasa gagoteba nga nkora y'umwana ne yani ne y'umuyibuli ne yani n'umuntu akugurigire nyasa osoba ase nyasa no yo ta so ene na buko mutigere nyasaye ngano yo yene ro kora teki ero mutonge ono nakiye kora chingo mwako manene kina njete abana bakagurira nyasaye itali bwanja kwa ni tali moro bilion cyana na bayibuli bande matageta abana bayigurira nyasaye lakini go untu to gotebu atubasabiri nyasaye barete bono ni mirimo yo muno igaba na mashitwa gasoe kanisa ponsi ponsi ni nyakane abachibonzi nabachibake itari goto cyane kyagera kero umuntu gwekiye ye kengenje bwana kanisa ngo kibali nande no gutuleka oyo koiguna bwate bibi na bakurwa barori bwa Yesu akoraki umwabiro utarana nyasa urandi injiri yebo wancho murigereria na sesemo yoborori bobobwi chinga kitogenda tukonyara ko batogukorera nsemo yo more kabisa timaitinga Grace umungena na res ko gari ongabuna yiga ukire myaka bune yawe gwakire yiga timaitinga umwana kirira nyara ko bako komotebi yo komoremya abande mbarora nyoro gwate myaka buna yago yiga lakini taraswe kanisa taramanya sai inge kirira nyara ko bako komotebi asiri tukuri arero nshingo nako batebi nganjwa somo nene kiagera kwa birali na ndolinda kiagera isikawe michara na karate kinero ige kora nguna ko batebe n'inje nkora ngakanga bugima bwane bukorigani no mugaka n'imiyoro na mariyo kangatinde moyo gona airuwo bomoyo bagere ntebi abandi ikine kinguna ko bakurira abangina baminde mutari wanja Yesu abatoli uyu gutoli na inde bwabera na ndo barera egera abarere no ni chinka chino abarere na asa abana bino na asa bajukoro bino umanye paro wete kine inere mirimo ngokora bo
inera mirimo gukora igo no gwete nga onye kore siko gabo magukoro onga buna magukoro gaigo yotorenera gaiga se studio kwa igure engana nyara ko bakagukubwatukira go cha siko gabo buna ko nyara ko bakugubwatia umugano uyu buna twachaka iga kurori tangani mbaka gaiga sto guchikanyara ko tugukorera uyu munyekene buna oborori bobobwi nawe nyakore magukoro siko gabo ko igure ki magukoro mina nyara ko bakagoteba gaiga goseke gorikia ganyara ko bakagoteba gaiga onye turagende kanisa onye turawonchoreria muri Nyasaye gekogera magukoro tutebiringa kora se nyumba ya Nyasaye ebintu nebingo kunyara ko bakonyora gostaibo magukoro ebintu nebingo kunyara ko bakonyora kirora se nyumba ya Nyasaye na imechando nero osichigurube njiroro Nyasaye kunyara ko kagokiani kirora se nyumba yaye magukoro ngana yawe yo mwayo kabisa tugokorera muroberio ngana yawe yo mwayo ngana ya yo mwayo mchego nyibete kona batebya abandi nga bana bake batabanene bangira nabagaka atoro wasichinkoro kiagera Kristo ngocha ndi aotanga ngocha kuno mwibi tokumanya ndero biranyare kanukwe rero utarahunjuka era abantu banyasaye baro wasichinkoro asichikanisa chionsi kiagera kiri kanisa gikukwana mangana amaya yo kugenda yiwe umuntu karo sirie epara yaye arosiri chinjire cya bere buya Nyasaye mupokeire nabakurara rero achikuri ubuma bwakare nakare nabakurara mambi achikuri ubuma bwakare nakare ikiagera onde tatebi onde ngakaruwe kanise yawo eyane nerengiya chikanise chonzi chinara atarire chinyinge ngo chikogotebi ngenjwa so monene otiye bibonyo ubuma bwakare nakare ndina riri ngana chirari kumanya abamintunga hari ase kanisa yawo teko bundise tyo kore bibi mune yane tambundise te inchibwe kana sarege tana kyara nga chikobasaba mabera ekero uchokora mayo otongita ya yawo ebere mese igura bandi bakore barorere bamanye ngaya naya togokora Nyasaye tatagiti ina ringana chiko na gotebya abantu nga kero yo mabere mwaye arosia mangana yabamaye abenzu imabuye kanise yaye kero mu rubyo gocha gakurusi enzu arutebyo taruje tobigyoto tobariyaga lakini obeki enzu ase kanise yawe ina ringana chiko na gotebya abantu igona bwanchira tena gwetebera nanga Yesu no muboli go bugima bwabo ni munyitabite na ndi nonde sana ni witembera onkole robya chikori ubuguma bwakale nakale kera sandusiri abaise ine nkomo bakane nempera asali nandi ngona komutengo monene ndolera mabira tontiga kyagere myake ine go singo chikokore tontiga bonombo kene nje chikori ubuguma bwakale nakale ina ara mangana ngona batebya monene maybe nkarisa kiri gwatebo kunyara koko kugenda nje no mwestiende no mwesidiore ina ndo mulisia lakini bono igaba gaka bachiro nje nditaye ona bagoja bambulinga ki mungina ngakia ali gokorwa Nyasaye abatebiroria roria musa ria mangana Nyasaye kya Nyasaye gutwanga ngokwana kugenda bobe kwa bote na batebia ya mwasaria mangana Nyasaye gendaga bono ntuancha ine na barubu na babalisi bakombuli mungu ikinga kitoko kore ngia sarikiri ya eta musa ria mangana Nyasaye tuwange bono rinde ni ntimo getera ni myaka yane tingwa gurisi nyale kobora abana bwa bakenya sale tira bakonda bagatebe imirimo yo monene nje nakora enze moyo monene na ire kanisa yane nyene umucanga bwa mwagacho na nje na ironkore imirimo ya Nyasaye kyara ne imirimo ntige ine rongo kora matuka abere nkogenda na akolire imirimo kyara bakolire mbali kobera yebo ne imirimo bono. Alright, ubwo noborori bomongena Grace Nyanchama Nyamweya nyareko bakagototebya bose kagotwerera asiri tukeriga lya rero igondo gwete buna ubwo bwaye bwanyarite ko babugwonchoreria uyu cyande to mugakoye atarenge ko nyareko bagakwibona no mugakoye egaikagatige gakomera na Nyasaye akamenya no mugakoye asubwima borobuya goika kinga kikiri mugakoye anyarite ko bagakuru asubwiko bwense yiga igona yo mwancho murigereria nabo kunyoranga kwanyara ko bakugweta sime cyandere menga senseiga kwanyara ko kugweta osikokora ebintu bitari biya asubwima bwense yiga igonere usine kinga kichya mapema kabisa ubwente konyara ko kwimukia egetambokero umukie step yoko nacha nabo ikogenda asi Nyasaye na gotegerera ase amagororanya Nyasaye unenchira ya moyo kwene kibuna Nyasaye nere umutori bogwima bwawo buna Nyasaye ro umutori bobogima bwa magokoroga iga Grace Nyanchama Nyamweya gwikachinga kichinde ereteriane nkoro kwa Robin Yona Syangwe kendra kubwatia emirobiriende ego chasore.